Bekkunore ju ju janangor. Ecche 10 November, Jummo Jatiyo Shok Dibos. Mohan neta M.N. Larmar 37tomo mrittubarshiki upolokke mui ekko kobita madangor. Kobitabo nangan 10 November udije. Rojiye phul, ecche 10-11-2020 ingreji. Legiye Gyanobokul Chakma. Bojor ghuri firi elo, 10 November bilinang. Sero hittendi puri age ama ei dol hil sadigang. Muro murit, hona honi, sora sorit, goda bekkani bek tor nang. Bijogot tui baji agoj, ragei jiyoj M.N. Larma nang. 10 November 1983 sonot ophur andarot tore ajiye. Hudu jiyoj tui? Hudu jiyoj tui? Hodok ami hani hani tore tugiye. Jummo unor ranga belor sodogor dok, hodok ama idu nang bajiyoj. No saj tui nijor sartoan, bego sartoan tui togeyoj. Hodok tor sobon elo, sei sobonani tore bangi don. Monor aja no paroj tui pure. Sei Huchokro, Polas, Deben, Giri tore bugot sel majjon. Soranalo san tor lou pani Gongar dok bego jagani. Uye begor sogo pani dara dige uye. Goda Jummo unor monani. Nei ar ikko tui ama idu. Age bana tor gyanor hoda. Agi ebo tor ajaloi baji. Oi no parir hittei ami ek joda. Ejoj tui bana 10 November ele, begore tui sogo pani pelei doj. Muye muye ecche dinno to nang bana. Hittei tui aji jiyoj? Hittei tui aji jiyoj? Hittei tui aji jiyoj? Ai tui ai firi. Bege agon ebo to hottendi sei. Gom doli aro hoda hoi paribong bege. Mujugundi somare ujei jei. Ju ju bekkunore.